Эфиргэ Саха сирин информационнай биэри күнү түмүктүүр таһаартын көрөҕүт. Студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин үтүө киэһэннэн. Маҥнай бүгүҥҥү биэри сүрүн сонуннартан билсиҥ. Бүгүн Дьокуускай куоракка уһулуччулаах судаарыстыбаннай деятели Саха сирин бочуоттаах олохтооҕун Зоя Афанасьевна Корнилованы кытары бырастыластылар. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар чоҕунан оттууллар саҥа хочуоллардар үлэҕэ киирдилэр. Горнай улууһун киин балыыһатыгар ыарахан ыарыһахтары тыыннарар уонна киһи ис уорганын көрөр тэриллэр кэллилэр. Ярославскай аатынан Дьокуускайдааҕы кыраайы үөрэтии түмэлигэр олоҕун кыраайы үөрэтиигэ анаабыт Варвара Захаровна Кириллина сырдык кириэһигэр быыстапка арылынна. Тааттаҕа хартыына галереятын тэрийиитинэн ыытыллыбыт таҥаска ойуу түһэрэргэ үөрэтэр маастар-кылаастар дьон биһирэбилин ыллылар. Москва куоракка уонна Москуба облаһыгар ааспыт түүн Украина дроннара саба түстүлэр. Эмсэҕэлээбит дьон ахсаана элбии турар, суорама сууламмыттар эмиэ бааллар. Арассыыйа территориятыгар уопсайа 337 пилота суох көтөр аалы түҥнэрдилэр. Мантан тоҕуһун биирин Москва регионигэр. Суорума сууламмыттар дьиэ кэргэттэригэр 1 миллион солкуобай, онтон эмсэҕэлээбиттэргэ ылбыт эчэйиилэртэн көрөн, сүүстэн 500 тыһыынча солкуобайга диэри харчы төлөнүөҕэ. Быйылгы сааскы халааҥа пилота суох көтөр ааллары туттуохтара. Билигин исписэлиистэр көтөр ааллар хайдах үлэлииллэрин оройуоннар инспекцияларыгар төһө наада буолуон суоттууллар. Техниканы үлэһиттэр туһааннаах эрэ сиргэ туттары былаанныыллар. Пилота суох көтөр аал сааскы халаан кэмигэр быһыы-майгы хайдаҕын кэтээн көрөргө көмөлөһүө. Маны тэҥэ кулунтар бүтүөр диэри сэттэ нэһилиэнньэлээх пууҥҥа ыксаллаах быһыы-майгы туһунан биллэрэр систиэмэлэри холбуохтара. Бүгүн Дьокуускай куоракка уһулуччулаах судаарыстыбаннай деятель Саха сирин бочуоттаах олохтооҕун Зоя Афанасьевна Корнилованы кытары бырастыыластылар. Бырастыылаһыы сиэригэр-туомугар Ил Дархан Айсен Николаев аймахтара, доҕотторо, үөлэннээхтэрэ, биир дойдулаахтара, кэллиэгэлэрэ сырыттылар. Зоя Афанасьевна бүтүн Арассыыйа политикатыгар ааспат суолу хаалларбыта. Бэйэтин холобурунан элбэх кэрэҥары политика, экэниэмикэ эйгэтигэр үлэлииргэ-хамсыырга көҕүлээбитэ. Уһулуччулаах дьахтар политик күн сирин тэҥ күрэммитэ Саха сиригэр улахан сүтүк буолла. Зоя Афанасьевналыын сөп-сөп наһаа үчүгэй эдэр ыччаты кытта көрсөн үдүк сүбэлэрин куруук биэрэр, олус чиэһинэй, дириҥ билиилээх, муударай өйдөөх, оннуттан биллэн турар олоххо эппиэтинэстээх буоларга уонна кини төрөөбүт дойдутун олус сөбүлүүр, патриот, саха чаҕылхай киһитэ этэ диэн биһи сыаналыыбыт. Зоя Афанасьевна сырдык мөссүөнүн биһи хаһан да умнуохпут суоҕа. Кини киниттэн биһи наһаа элбэххэ үөрэнэбит, кини биһиэхэ куруук үтүө холобур буолуоҕа. Муус устар маҥнайгы күнүттэн Арассыыйаҕа социальнай биэнсийэ 14 сыалай 75 дэһэтэй бырыһыана биллиэҕэ. Дьаһал тиийинэн олоруу кээмэйэ үрдээһинин кытта сибээстээх. Ол туһунан бырабыыталыстыба уураах бэлэмнээбитин туһунан бэрэссэдээтэл Михаил Мишустин солбуйааччыларын кытта мунньах кэмигэр иһитиннэрдэ. Судаарыстыба маннык өйөбүлүн инбэлииттээхтэр, иитэр-аһатар киһитэ өллөҕүнэ уонна үлэ ыстааһа суох эбэтэр страховой биэнсийэтэ аҥарыгар ыстааһа тиийбэт буоллаҕына ылар буолуоҕун премьер чопчулаата. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар тыа иһигэр дьон олорор усулуобуйатын тупсарыыга, ол эбэтэр олохтоохтору сылааһынан хааччыйыыга туһуламмыт үлэ күүскэ барар. Ол курдук Саха Республикатын олорор дьиэ-уот хомунаалынай хаһаайыстыбатын инвест программатын иитинэн дойду уонна Мэҥэ нэһилиэктэригэр чоҕунан оттуллар саҥа хочуолунайдар үлэҕэ киирдилэр. Аныгылыыр тибилгэ эппиэттэһэр саҥа модульнай хочуолунай тутуллан дойду нэһилиэгэр былырыын күһүҥҥэттэн үлэтин саҕалаабыта. Хочуолунай үс оһохтоох, үс сыалай түөрдүн 5 мегаватт кыамталаах. Күн бүгүн нэһилиэк аҥаара итиинэн хааччыллан турар. Салгыы былаан быһыытынан нэһилиэги 100% хабарга үлэ барар. Быйылгы үһүс этап диэнинэн тутулуннаҕына 100% киириэхтээх, оттон тугайбытын эрэнэ күүтэбит. 80 киһи олорор дэриэбинэбитигэр. Оттон бу холбонноҕуна көһөн кэлиэх баҕалаах дьонум өлбөхтөр. Билигин дьон олорор условията тубустаҕына нэһилиэнньэм улаатыа дьонуттан эрэнэ күүтэбит. Кэлиэн баҕалаах дьонум өлбөх нэһилиэнньэбэр. Саҥа хочуолунай автоматынан хааччыллан бартын көмпүүтэринэн ыйан-кэрдэн биэрэ турар. Онон хачыгаардар үлэлэрэ эмиэ чэпчээбит, үлэлиир условия да тубуста дэһэллэр. Саҥа котельнайга киирэммит душтаахпыт, туалеттаахпыт, котельнайбыт ыпраас, күн аайы сууйуллар-сотуллар. Билиҥҥи котельнайбыт бу автоматиката элбэх, илии үлэтэ аҕыйах, ол иһин Арай сынньалаҥ. Онтон Мэҥэ нэһилиэгэр саҥа хочуолунай былырыын күһүҥҥэттэн үлэтин саҕалаан 32 чааһынай дьиэ ититии ситимигэр холбоннулар. Уопсайа 4,6 мегаватт кыамталаах түөрт оһох үлэлиир. Эбии дьиэлэри ититиигэ холбуурга үлэ салҕанар. Бу котельнай бу сүүрбэ сыллаахтан тутуллуутун хаҕалабыта хаҕаламмыта. Онуттан быйылгы сылга мощнаһа улаатан, оһохторо, котеллара улаатаннар чааһынай ыаллары холбооһуҥҥа 32 ыал билиҥҥи бириэмэ холбонно. Онуттан бу быйылгы дьылы көтүппэккэ 9 сыл холбонуоҕа. Онуттан бу хаҥа дьиэлэр игин тутуллуннахтарына өссө эбии холбонон биэриэхтэрэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар уопсайа 66 хочуолунай баарыттан түөрдүнэ күөх төлөнүнэн уонна хүрбалта чоҕунан оттуллаллар. Улууска дьон олорор условиятын тупсарыыга, салҕыы нэһилиэктэргэ ититии ситимин тардыыга былааннаах үлэ барар. Сыымахха газ кэлиэхтээх, уонна Хорообукка эмиэ газ кэлэрэ былааннанар. Онон оттон үгүс ыаллар бары итиигэ холбонуохтара, бу ыалларга былааҥҥа тураллар. Билигин оттон Бырамабытыгар проектааһын үлэтэ түмүктэнэн эрэр. Былааҥҥа киирдэ даҕаны оттон эмиэ Бырамаҕа котельнай тутаммыт ыалларбытын 100% итиигэ холбуохтаахпыт. Бу курдук тыа сиригэр дьон олоҕун тупсаран саҥа хочуолунайдар олоххо киирэн олохтоохтор оһох оттортон босхолонон быйылгы кыстыгы сылааска атаардылар. Гульнара Аммосова, Мэҥэ Хаҥалас. Бу кэмҥэ Горнай улууһун киин балыыһата Доруобуйа национальнай бырайыагынан кэлбит саҥа аппараттарынан үлэлиир. Ол курдук ыарахан ыарыһахтары тыыннарар уонна киһи ис органын көрөр тэриллэр кэллилэр. Балыыһаҕа улуустааҕы корреспондеммыт Роман Дмитриев сырытта. Дойду үрдүнэн медицина көмөтүн хаачыстыбатын үрдэтэр сыаллаах Доруобуйа национальнай бырайыагынан улуустааҕы киин балыыһа хирургия салаатын реанимация хоһугар икки ИВЛ аппарат кэллэ. Хирургия интенсивнэй палаататыгар атын салааттан эмиэ ыарахан туруктаах ыарыһахтар наркоз кэнниттэн өйдөрүн булааччылар киирэн сыталлар. Палаата үс куойкалаах. Саҥа кэлбит аппарат ыарыһах уопсай туругар сөп түбэһэр араас режимнээх. Кылгастык кэпсээтэххинэ, бу ИВЛ Тритон Заслайн диэн российскай производство ИВЛ-лара. Кини үчүгэйэ диэн он удобен ну, использовании. Киниэхэҕэ били элбэх санаан отличие от других ИВЛов есть другие режимы, которые помогают, допустим, пациентов после наркоза выходить намного легче. Так это, допустим, вот в режиме ICV, который с искусственным интеллектом, он сам подбирает какие необходимые, можно сказать, параметры, да, учитывая ну, самого пациента. Помимо этого есть вспомогательные режимы, принудительные режимы. Маны таһынан диагноз туруорар салааҕа эндоскопическай аппараттар кэлбиттэр. Инники үлэлии турбут Pentax фирма аппаратыгар быраас бинокль курдук кыра дьөлөҕөһүнэн киһи ис органын көрөр эбит буоллаҕына, саҥа аппарат киһи куолайын, куртаҕын, очоҕоһун улахан мониторга көрдөрөр. Онон киһи иһигэр баар кыра полиптары кытары булар кыаҕы үөскээбит. Декабрьга биһиэхэ Соноскеп диэн фирма эндоскопическай стойка кэлбитэ. Февраль ыйга аналогично ровно маннык же икки стойка кэлэн үлэлии сылдьаллар. Биир стационарга хирургияҕа турар, биир диагностическое отделение онно телевизорынан көрө сылдьабыт, записьтанар. Уонна кыракый операция оҥорорго барар. Биопсия ылар, укол оҥорор, хаанырбыт киһиэхэ. Уонна отунан икки хараханан көрөн турар оҥорорго быдан удобнай. Хас биирдии киһи кэннэ туттулубут видеогастроскоп хас да түһүмэхтээх сууйууну ааһан баран кыбаар суотугар турар. Бу туһунан ФГДС хоһун сиэстэрэтэ кэпсиир. Дистиллированнай, ону ыраас стерильнай уунан сууйабыт. Ону бу матка түмүнүүтэтин бартын бэйэтин ылан туруорабыт. Автоматически бэйэтин сууйбутун кэнниттэн буола кварцевай лампа хранение турар. Бу курдук кэскиллээх тосхоллор бырайыактар көмөлөрүнэн тыа сирин балыыһалара киэҥ сирдэртэн улахан хаалыыта суох сайдар кыахтаналлар. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьиэстээх. Бүлүү улууһугар 2014 сыллаахха Новосибирскайтан симментал боруода ынах сүөһү кэлэн, ампаардаах хаһаайыстыба тэриллибитэ. Манна осеменаторынан Федор Варфоломеев ананан бу күҥҥэ диэри үтүө суобастаахтык үлэлии-хамсыы сылдьар. Федор Варфоломеев оҕо эрдэҕиттэн окко-маска ынах сүөһү көрүүтүгэр улахан дьону кытта тэҥҥэ сылдьан ханнык да үлэни көрөн турбат сүрэхтээх үлэһит буола улааппыта. Инньэ гынан идэтин даҕаны тыа хаһаайыстыбатыгар талбыт специалист буолан кэлэн дойдутугар Чочуга, онтон салгыы ветуправлениеҕа бэтэринээринэн үлэлээбитэ. Урут школа производства диэн буолар этэ. Онно мин биһигини оскуола оҕолорун окко таһаттаабыттара. Онно Оттоон-мастаан күһүн кирбиппит. Ийэм доярка этэ. Техникума аҕабын сыллаах көрдөрбүтүм. Уонна төптөрү дойдубар Чүччү сопхуоска үлэбин саҕалаабытым. 2014 сылга Ампаарда хаайса тэриллибитэ. Мин буола холобура ноябрь ыйтан үлэбэр тахсабын осменитыгар. Тахсан бараммын маайынан түмүктүөхтээхпин үлэбин холобура осменияны. Онон була биһиги ынахтарбыт буоллаҕына хара күһүҥҥэттэн уже төрөөбүтүнэн бараллар. Оннук былааннаан үлэлиибит. Быйылгы сылга былааммытын толорбуппут. Бүлүү улууһугар 2014 сыллаахха Новосибирскайтан симментал боруода ынах сүөһү кэлэн ампаардаах тэриллибитэ. Манна осеменаторынан Федор Варфоломеев ананар. Итиэннэ аны күҥҥэ дылы үлэлээн-хамсаан хаһаайыстыба биир тутаах үлэһитэ буолар. Сүөһүлэрбитин характариллэхпититтэн искусственно сиэмэҕэ көһөрбүппүт. Онон ити осеменаторбыт Варфоломеев Федор Васильевич күүскэ үлэлэһэн сыл аайы төрүөхпүтүн 98-97 бырыһыан ыла олоробут. Ампаардаах хаһаайыстыба быйыл 200 бөөн төбөнү кыстатан турабыт. Ол иһигэр сүүсчэкэ ынахтаахпыт. Ынахтарбыт кыһыҥҥы төрүөх буоланнар сыа бүлүүгэ күн аайы туттара турабыт. Идэтигэр бэриниилээх үлэ үөрүйэхтэрин толору баһылаабыт Федор Варфоломеев былаанын сыллата толорор. Фермаҕа күһүҥҥүттэн төрүөх саҕаланан, күннэтэ тонна кэриҥэ үрүҥ илгэ күн бүгүн сыа бүлүүгэ соҕотуопкаланар. Манна 250 төбө этэҥҥэ кыстаан сотору күөххэ үктэниэҕэ, төһө да эбии аһылыкка кырыымчык кыһын аастар, хаһаайыстыба үлэтэ-хамнаһа кэминэн. Александра Хабытчарова, Саха телевидениетэ, Бүлүү улууһа. Ил Дархан Алексей Николаев ыччаты патриотическай иитии уонна байыаннай-спортивнай бэлэмнэниини сайыннарар воин киин салаатыгар сырытта. Ил Дархан киин үлэтин материально-техническай базатын туох ситиһиилээхтэрин билистэ. Воин киин салаатыгар 1073 киһи байыаннай-спортивнай бэлэмнэниини ааһан былааны куоһарда. Бу көрдөрүү ыччат интэриэстээҕин, бойгаҕа үөрэҕи, билиини сомсуу туһааннааҕын дакаастыыр. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар көмө баһыылкалары Үөһээ Бүлүү улууһун тэрилтэлэрэ уонна биирдиилээн дьон хомуйан саҕалаатылар. Кииннэммит библиотекаҕа кулун тутар 10 күнүттэн саҕалаан араас туһалаах маллары, буортуйбат астары, таҥаһы-сабы тутан саҕалаатылар. Кулун тутар 15 күнүгэр Дьокуускайтан баһыылка барыта аллараа суолунан Новоазовск куоракка диэри айанныаҕа. Хас биирдиитигэр байыас толору аатын, позывнойун, түлүпүөнүн нүөмэрин уонна барыллаан сылдьар аадырыһын суруйаллара ирдэнэр. Улуус амарах санаалаах дьонун көмө акцияҕа кыттыыны ылыҥ диэн ыҥырыы барда. Билиҥҥи туругунан 11 именной посылка киирдэ уонна нэһилиэктэртэн биэс нэһилиэк посылка киллэрдим. Бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын бу иккис номердаах школа оҕолоро бэйэлэрэ оҥорбут печеньелэрин, вареньеларын оҥорон тиэртилэр. Нэһилиэктэр бэйэлэрин уолаттарыгар эмиэ посылка ыыталлар. Бу библиотекаҕа биһиги иккис төгүлүн хомуйдубут. Саҥа дьыл иннинэ хомуйааһын буолбута. Ол онно эмиэ үрдээх элбэх посылка кэлбитэ. Дьокуускайга сменаннан үөрэтии кыһалҕатын аччатан саҥа оскуолалары туталлар. Итинтэн биирдэстэрэ Саха политехническай лицей эбии куорпуһа буолар. Күн бүгүн үөрэх кыһатын арыйарга бэлэмнииллэр. Екатерина Мосова саҥа куорпуска сырытта. Сып-сырдык, киэҥ-куоҥ, суруктуун, ойуулуун уурбут-туппут курдук тупсаҕай, баччалаах кирэйгэлээх сиргэ сабыс-саҥа паарталарга олорон Саха политехническэй лицей оҕолоро билиини иҥэриниэхтэрэ. Ол иһигэр Александр Лаптев уоллаах кыыһа үөрэнэллэриттэн ыал амарах аҕата ис-иһиттэн астынар. Икки сменанан үөрэнээччи буоллахтарына билигин бары бастакы сменаҕа көһөллөр бу баараҕай тутуу, кыраһыабай тутуу киирбитинэн. Оннуттан аҕа түмсүүтэ буоламмыт кэлэммит бу дьиэ киириэһинигэр, сууйааһыныгар, ыраастааһыныгар уонна кэлбит маллары таҥарга, туруорааһыҥҥа биһиги көмөлөстүбүт. Саҥа эбии тутуу туспа оскуола тэҥэ 5 тыһыынчаттан тахса квадрат иэннээх. Оҕолор көтөр ааллары көтүтэн туһалаах барыллары тобулуохтара, кэрэ нарын оҥоһуктары туойунан мэһийэхтэрэ, транспорт кабинетыгар тимир көлөнү муоһалыырга уһуйуллан Б категориялаах суоппар дастабырыанньатын ылыахтара. Улахан библиотекаҕа араас литература, долбуурдарга кырыы-кырыытынан ууруллубут компьютердары холбообуттар. Билигин биһиги эбии корпус саамай бэлиэ миэстэтигэр киирдибит. Бу планетарий диэн ааттаах. Дьокуускай куорат хайа да оскуолатыгар маннык хос суох. Онтон оҕолор манна сулустары, халлааны уонна биллэн туран планеталары үөрэтиэхтэрэ. Күнү-ыйы халлаан дьикти эттиктэрин оҕолор эбиэт кэннэ икки улахан телескобунан чинчийиэхтэрэ. Өссө физика тулалыыр эйгэ уруоктарын кытары манна планетарийга ыытыахха сөп. Бу планетарий улахан куполлаах, купола үс мүнүүтэ иһигэр үөһэ тахсан тардыллар механизмнаах бэйэтэ туспа. Ол механизмын холбоотоххо оҕолор манна арааһынай киинэлэри көрүөхтэрин сөп. Кэскиллээх суол тыргыллыахтаах аныгы тутууну Сайсары уокуругар уруккуттан күүтэллэр. Билиҥҥи сүрүн оскуола 1978 сыллаахха оҥоһуллубута уонна 1700-тэн тахса үөрэнээччигэ олус кыараҕас. Онтон саҥа куорпуска үрдүкү кылаастарга чуораан лыҥкынаан араас идэни билэн-көрөн тахсыахтара. Ким эрэ медик буолуон баҕарар, инженер буолуохтарын баҕараллар, агро өттүгэр үлэлиэхтэрин баҕарааччылар эмиэ бааллар. Хайысхаларынан сайыннарарга биһиги орто үөрэх, үрдүк үөрэх тэрилтэлэрин кытта уонна араас үлэ тэрилтэлэрин кытта дуогабардаһаммыт үлэлээн саҕалаатыбыт. Дьокуускай куоракка өссө биир саҥа оскуола сандааран сотору аана тэлэччи арыллыаҕа. Екатерина Мосова, Виктор Дьячковскай, Дьокуускай. Дьокуускай куоракка үһүс төгүлүн өрөспүүбүлүкэтээҕи классный руководитель 2025 профессиональнай мастерство күрэҕэ саҕаланна. Быйылгы күрэх сүүмэрдиир түһүмэҕэр 600 кэриҥэ педагог кытынна, финалга сүүрбэ исписэлиис ааста. Кинилэр манна түөрт түһүмэҕи ааһыахтара. Ол курдук бэйэни билиһиннэрии, разговор о важном урок таһынан занятие ыытыахтара, мастер-класс уонна экспертэр боппуруостарыгар эппиэттиэхтэрэ. Күрэх түмүгэ кулун тутар 14 күнүгэр биллиэ. Бу кэннэ учууталлар квалификацияларын үрдэтэр кууруска сылдьыахтара. Бу конкурс кытары миэхэ улахан опыт. Уонна атын классный руководтар кытары обмен атыстаһыы, опытынан атыстаһыы. Бүлүүгэ билимнэммитим, коллегаларбын кытары наһаа көмөлөспүттэрэ. Оттон бастатан туран разговор о важном этабын оҥорбуппут уонна визитканы дэлби билимнэннибит икки неделя. Онно олус найдааҕы конкурска хотоммун, манна кэлэн турабын. Настроен боевой, но кыттарга хоту хатыахпын баҕарабын. Дьокуускайга кэлэр кэм дипломата күрэх бастыыр иһин түһүмэҕэ саҕаланна. Үгэс быһыытынан тэрээһиҥҥэ араас улуустартан бэһистэн 11 кылааска диэри үөрэнээччилэр кытталлар. Ханаттахха былырыын 5-6 оҕо финалга киирбитэ, онтон быйыл 5-5 кыттааччы бастыыр иһин киирсиэҕэ. Буоларын курдук кинилэр икки күн устата англия тылынан кэпсэтиини ааһыахтара, көмүскүөхтэрэ уонна дебатка кыттыахтара. Кыайыылаахтар дойду бастыҥ үрдүк үөрэҕин кыһаларыгар киирэр кыахтаныахтара. Түмүк кулун тутар 12 күнүгэр биллиэҕэ. Элбэх оҕонуман тумушу билэбин былырыыҥҥыттан. А так кими дааны бэйэм кытатыне хамарбаппын биһи бары биир шанстаахпыт, биһи бары хотуохпутун өп наанаар. Хубу конкурска басты место уақпынан кэлэр баҕарды туохха киириэм дипломатическая академия. Очоҕунан моя жизнь будет связана с дипломатией очоҕунан. Но хатан кыайбатахпынан, хатан коппотохпунан, туох буоларым буолуо эмиэ, связанный с дипломатией буолара буолуо имби, связан с историями. Муус устар ыччат бэстибээлэ Саха сиригэр үбүлүөйдээх бэһис төгүлүн ыытыллыаҕа. Үгэс буолбут бөдөҥ тэрээһин республика араас муннугуттан 25 тыһыынчаттан тахса кыттааччыны түмүөҕэ. Мантан икки аҥаар тыһыынча кэриҥэ ыччат киин куоракка бастыыр иһин күрэххэ кэлиэҕэ. Бу туһунан анал пресс-конференция кэмигэр иһитиннэрдилэр. Ол курдук кыттааччылар бэйэлэрин талааннарын 24 араас хайысханнан ырыаттан, үҥкүүттэн саҕалаан архитектура, спорт, ас-үөл күрэхтэригэр тиийэ көрдөрүөхтэрэ. Бастыыр иһин тректарга кыайыылаахтары улуус хамаандаларын икки ардыгар анал номинацияларынан быһаарыахтара. Кинилэргэ бастыҥ ыччаттаах улуус уонна Арктикаҕа бастыҥ ыччаттаах улуус ааттары иҥэриэхтэрэ. Быйылгы муус устарга бу Архитон диэн оннук трек баар буолуутунан биһиги республикабыт халататыгар махтанабыт. Ыччаттар санааларын истэн бу маннык трек баар кыммыттарыгар. Быйыл болана биһиги эмиэ бэлэммит күүстээх муниципальный этапкыттан 304 ыччат кыттаннар. Быйылгы күрэхтэһиигэ 65 ыччат илдьэ кэллибит. Онуттан куһаҕана суохтук кыттыахпыт диэммит биһиги эрэнэбит. Бэйэбитигэр эрэллээхпит. Онуттан үс иһигэр киирбит диэн баҕа санаалаахпыт. Аха, оннуттан трекка барытыгар биһиги талааннаах ыччаттарбытын, үчүгэй көрдөрүүлээх ыччаттарбытын барытын хомуллан кэлбит ыччаты барытын бэлэмнээтибит. Ярославскай атынан Дьокуускайда кыраайы үөрэтии түмэлигэр «Патриот» кыраайы үөрэтээччи Дьааҥы историятын хараанньыта быыстапка тэрилиннэ. Бу быыстапка олоҕун кыраайы үөрэтиигэ анаабыт Варвара Захаровна Кириллина сырдык кэриэһигэр ананна. Салгыы кэлэр сюжетка көрүҥ. Варвара Захаровна Кириллина 1905 сыллаахха Бүлүүтээҕи педучилищены бүтэрэн, Хотугу Дьааҥы улууһугар Боруулаах нэһилиэгэр эдэр учууталынан аналан тиийэр. Кини бу манна үлэлиир сылларыгар кыраайы үөрэтэр сыаллаах 16 хайысхалаах экспедициялары үлэлэтэр. Бу манна оскуола оҕолоро үүнээйилэр араас үүнээйилэри хомуйан чинчийэр буолбуттара. Бу мантан Дьааҥы улууһугар кыраайы үөрэтии эйгэтэ сайдан киирэн барбыта. Кини бу алтыан сэттэ сыл үлэлээн, түөдэн сылын оскуолаҕа үлэлээн, бу бириэмэҕэ музейдар хуолталарын таайан, инникитин көрөн, Верхоянскай улууһугар үс музейы олохтоон, биир хаамай улахан музейбыт бу биһиги музейбыт буолар. Билигин биһиги фондабытыгар 15 тыһыынча музей предмета хараллан сытар. Хотугу чыпчаал краеведческай түмэл баай уһулуччу археологическай уонна палеонтологическай ис тутуллааҕынан биллэр. Варвара Захаровна 67 сыл устата хомуйбут сыралаах үлэтэ күн бүгүн үүнэр көлүөнэ олохтоох нэһилиэнньэ ортотугар үтүө сабыдыал буолар. Мунньуллубут фонданнан экспонаттарынан кинилэр үрдээх элбэх үлэни оҕолор оттолоругар, нэһилиэнньэ ортотугар үрдээн элбэҕи ыыталлар. Ол иһин дьэ бу кини үлэтин бу үйэтитиигэ, кини олоҕун көрдөрүүгэ биһиги үрдээн астынабыт, үөрэбит уонна оттон махталбыт улахан. Варвара Захаровна Кириллина аатын үйэтитэр сыаллаах быыстапка кини олоҕун бары сүрүн кэрчиктэрин көрдөрөр. Манна кини оскуола оҕолорун кытта үлэлээбит тиһилигэ, ону тэҥэ ситиһиилээх үлэтин туоһулуур араас хабааннаах наҕараадалар бааллар. Маныаха Дьокуускай куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара бу быыстапканы кулун тутар 30 күнүгэр диэри көрүөхтэрэ. Камила Михайлова, Виктор Дьячковскай, Дьокуускай. Благовещенскайга талааннаах худуоһунньук Мира Аргунова акрил красканан мэтириэт уруһуйдуурга маастар-класс ыытта. Маастар-класс худуоһунньук быыстапкатын арыллыытын кэннэ икки күн устата буолла. Манна куорат олохтоохторо эрэ буолбакка, уруһуйдуур-дьүһүннүүр куруһуок оҕолоро, биир дойдулаахтарбыт түмсүүлээхтэрин кыттыылаахтара сырыттылар. Барыта алта уонтан тахса киһи искусство үрдүк эйгэтигэр угуттанна. Маастар-класс кыттыылаахтара худуоһунньук айар үлэтин, искусствоҕа үөрүйэҕин туһунан интэриэһиргээн иһиттилэр. Сахалыы суруктаах, ойуулаах дьарҕаалаах таҥас билигин ханна баҕарар киэҥ сэҥээриини ылар. Таатаах хартыына галереятын тэрийиитинэн ыытыллыбыт таҥаска ойуу түһэрэргэ үөрэтэр маастар-класстар уһуйаан, оскуола оҕолорун уонна улахан дьон биһирэбилин ыллар. Бу хайысхаҕа интэриэс улаатыытыгар сайын Тааттаҕа ыытыллар Манчаары оонньуулара эмиэ төрүөт буоллулар. Линогравюра диэн аан бастаан саха ойуулуур дьүһүнүүр искусствотыгар хайдыбытыгар бу Эллэй Сивцев, Василий Карамзин, Мунхалов үйүн үлэлэрин биһиэхэ бааларын көрөммүн наар интириэһиргиир этим. Бу линолеумга линогравюраны хайдах кыһаллары игин диэн. Толкуйдаабытын саараабакка олоххо киллэрэр Наталья Ивановна аан бастаан маастар-кылааһын төрүт тыл күнүгэр оҕолорго ыыппыт. Өскөтүн сүрэхтиир үөрэҕэр кыттааччылар ойуулары түһэрэн аккырыыкка айан таһаарбыт буоллахтарына, бу көрсүһүүгэ улахан дьон таҥаһы киэргэттилэр. Наталья линолеумҥа кичэллээхтик гравюраны быһан-отон, күҥҥэ түөртүүнү айан барыта түөрт саха өйдөбүлүн өрө тутар ойууну таһаарбыт. Били саха өйдөбүллэрин көрдөрөр ойуулар буолан, оҕо хомус диэни, бу ураһа, чэчиргэ ыйаммыт салама игин диэн. Наһаа үчүгэй бэйэлэрэ били миэхэ ол саламаны биэр эрэ, ити балаҕаны аҕал эрэ, бу сэргэни ханна тутталларый, тугу гыналларый игин диэн били кэпсэтэ-кэпсэтэ оҥорор буолан, оҕолорго эмиэ үрдээх биир иитэр үөрэтэр туох буолар. Бу соччо тарҕана илик ньыманы сонурҕаан кэлбит кыттааччылар күө-дьаа кэпсэтэ-кэпсэтэ, биирдии бэйэлэрэ ойуунан кэпсээн айан таһаардылар. Ыал ийэлэрэ, эбээлэрэ харысхал ойуулары, итиэннэ бу түгэҥҥэ тус эйгэлэригэр чугас ойуулары кэчигирэтэн, хатыламмат көстүүнү дьэрэлиттилэр. Аны сайын Манчаары оонньуутугар игин онно сайын футболкаҕа, однотоннай платьеҕа, ырбаахыга ханна баҕарар иилэр. Илин кэбиһэр курдук ханнык баара таҥаска. Ылан тиктим эрэ бэйэм. Холобура бу кыргыттар бары бэйэлэрин сөбүлүүр ойууларын ылан түһэрэннэр бу билиҥҥи бэйэм ис туругум философиятын түһэрдим диэн толкуйдуубун. Маннык мастер-класстар наһаа үчүгэйдэр, туһалаахтар. Бу айар-тутар маастар-кылаас дьахтар майгытыгар наһаа чугаһынан, киһиттэн уруһуйдуур дьоҕуру соччо эрэйбэтинэн уонна уоскутар сырдык эйгэлээҕинэн сылдьыбыт кэрэ аҥардарга улаханнык сөбүлэттэ. Жанна Бурмистрова, Прасковья Татаринова, Таатта. Күнү түмүктүүр хонуммут итинник, чэгиэн буолуҥ, көрсүөххэ диэри.